corona bede wa kwanero yani kera sugwe tan corona yo mbaka bana baro kil corona nego banda na itagale anda bakoro kana aya corona abo corona dale chungeri Igobono antuwate kiombe kia gusi Council of Governors ekiyekora wana James Matundura. Una wasoma mangana mayali nara kiaro robotinga ebimirambire byabagusi na dembiroro mbigenda dembiroro egone batanga bagusi bara kanyande yake bimire bi elio James Matundura atabia abagusi bonse asbabeta abuna mata bagusi banyite bimira sana banyite bana samatanga tonya kwa to sangerekana ekero mondo mintanya ko kagosira ntwanyite kwa ndoro to sangerekana ekero mondo bida koromo ekero bwenyange bantu banyite kwa ndoro basangerekana ekero mondo mega aho mega ne menga wakorwa kiaro kiemo mega ne menga wakorwa abo ngo James Matundura anyaka bakakubulia bagusina muchinga kichi wono made binyoro rwa kono bya mentre ko hene ke una mbiri oso ase county ya gusi ose county ya Kisi osoro ngoro twa gusi Kisi na Nyamira biyere tonya ko batobotika ebimire bi turabira magoro makechinga kichi ebintu bire bube aturayira magoro makamatanga koba twabwate ko chire kulinga abantu badoika matanga ne familia mona abantu bange ba Leicester ne 59 gote abo kwenta ko baba wekera matanga igobono Matundura anyara ko baga ko boria abantu banyaka bako bwate machika yeserikali na kwenda kebuna abantu bari wekera na sende sangereka nejo era anyaka bako boria ngonyiro Matundura nere jamana abekyombe kyo gya gusi Council of Elders bono umuralia igate banga abantu tai lazima bachamo bamanye ko ni umubere bose umuntu sirire by the way ende kinga ikiarwe tikeko banga bono okay naba well wishes to you target okay timeti na kindake beke lakini bono na kioroche eraba umuntu sirire aye oli abasani bakeiga matanga abe makeigo no ngwana nchibe ngese enenge nene yokoeni igango ye musangirika no koeni molenteiga boyina boros kugali umuntabe ku bono what is the difference era koruga nekera abantu bagocha bange ekoromete na realizinga arono Matundura kabatomete matanga koba ali no siasa gocha ya rento ya no oli umana ligo cha ya rento mundu uli wate moko na akwa ndo kwenye sokeri ali anyarebe gite to mwana minto nyarebe gite to mwana what if ebimire iburungi no nyatari kono ne bitigire ni kabisa Matundura banya ko abantu ngama ete o chamo ko sangerekana ko abantu atega kare yaje atega kare yaje bire mbyare ngo umuntu sirire abantu bagocha abantu babere batano ya abantu ko bya family yoka banya ko bako niyo yomwa porque mbo ndero yo twachaka onyo mundo sira abana siasa no bana pasta no bana bakonya pasta kurwaniranga ngoko yuli bana by the way bona rate yangonyo no kubwe mire bitugutra ina de bana le maskani ara to ko no matanga bantu ba gocha bana siasa mbali gocha ali bacha kana kurtana mangana mabe bacha kurtana ma chi mangana mabe bacha kuramana ibageli ndiyo abono ate bangonyo no kubwa tya ko tugutra dibagelio ali matanga abere osanye megende askeroro abantu bura bugwene te ira abantu bura kwenda ko ikoro banyako babusanga ase obwamo by the way murali umete narachira matanga asoko nyoro muntu wose omongi nalike kwenda wose kanisa gete umugako yenda kanisa gete wano unfortunately ko yose umugako sirete bugima bwaye and then wono yamanya ko banga ekanisa gete neretete kumutinda ekanisa iliyo mugako netete kumutinda chiacho chamanya kumera na experience sasa masa pastor boli bakolwana ngango ngakyoba uli bakantendara yebo atima itibona yo mwancho mo tekeri yo tawo siklo bo radio na wayo tekeri tawo siklo bo radio sebro ne biabono timete birengere biabo mbiri nere bujabna emire be to bwata na ntu aba bositinya ko to ko butudira ro ne nchira ye mo yo gutanga mangana manga ya kora kana sama tanga ndo nyo mutara sama tanga bantu barwana bantu barasumwe ka bwenyangi ga ya bantu barwana bono igo nere bujabna James Matundura kwa no yoro mwaka ndo munyakero weke ombe getenerte e barasa ya usikuru ya sorongoro usi yonde ne ka Matundura anya kwa kananga nere cyara ko tugutudira rero kuganyo kubose ubusangirekana kwa bandase mega bune ya matanga mega ya kera cingenje bune nzira yamo yo gutanga kwa mbere kw'ibiro rero kwa korona nande rero byange mbere mega itunye tigana ni misi we kugana mona mangana ya manga mangana yo kurambana mangana yo polete bitina sa matanga mangana byo mange birengere bya ombire bitomebe byao umurali yandake mendo miteso koligere libuya tabe naye wasiriyo yomino etoke naye na mwao mweka mole
Mambia yoringe aronyo kunyo buina basani mbayo still terikorenda shongia. Kaina kioroche gende. Kiri bano maete abantu mbaro bagwenda kwekana matundura abeka byote nga abantu bagwenda kwekana mbaro bagwenda kwekana bata family. N'abantu bali babugana rata kwekana. No, bali bagwenda kwekana. Umurali tikanda kuboli bya. Boli. Abantu babo omucyo ino ku waso iboire balera bwabo abantu ngocha bale abayiri ugabache nga to bache kokoremya kurusobo ase unyome to kurwa murugyo naro batabache nga tigashikole myinki rume tubo matoli mbwache tamu so ndi abantu bamba less than 15 baba no ba less than 15 igo bono gocha koli unless bono timanye titi umwancho mutete garate teyere na kiya venga bya mbiri umwancho mutete no leo siguro borya se brone bya bono akese ni 0753241889 enotisa no bere isano isato iberenya eya musano sto kiana to yakwato basanga ibirenge bya mbiri nege to abategeko nege to akomrande to asangerekana ane bwenarte etuderwa rabone kirayemo ayo gutango kwambara kwa bibiro rwa corona abantu bakomerane matanga gari baru abana siasa babo chama tanga gari bacha koramana nero ya amatanga abe specifically for abantu be familia muri abantu bande bakabagwanda bokiranaro birengere bya ombiri comment sabo sokolika comment sabo sepeche yabo si global radio or you got to my message which is in ambese screen and notice no very sano sto ibrenya ya mo sano sto kianda boy go akesi myaona yato bantega yonya ko sangi birengere bito asenterenga buneyo 0753241889 yakotanga ibirengere bya to abisangere kaneyo abantu bakora na mono chinga kiya matanga bana siasa bachorro banyako bakuramana banyako bakurutana amangana mabirucha ase oyonde na inde misangirekano kwanja ngaba pasta bachirarro chikanisa ao bachakiri kurwana ase misangirekano bandure kanisa bale ngurwana bale ngango gwento kanyo yo mito misangirekano yo auro chine bwento nyetikane ne bwento tutirare misangirekano bibuna yo mito amwaka kanso elders ga matunduranya bakagoteba ngai misangirekano ina mlochinga kiechie bini birore bwa kona to yakaba to kutirare pi to yiebe umuralia embia asibano corona nje timbwati boli lakini diboli ya somo tega lindiringa corona nera imisangirike itigu golende to gendere jendo cyo muralia ugiye misangirike nazo tigo chiaria abantu bacha matanganya ne familia muri abantu babiro batano baniga gomera ne birengere bya ombere bi 0753241889 enodisano bere sano isato ibrenya ya mo sano sto kianda ina barwerega kwa screen akene simigo chamaiga to tebuna ibirengere bya ombere biloje atrare go chiaria kurengera muri mashabiki bangi bro cha kwa namaiga misangirike ne to chiaria tabuja mono ego chiaria ta okora mana samatanga ese nyange alia tebe urukano aichikanisa pasta baruana bono ncheme sangerekana yese birengere bya ndo chenga mbiya yarenge atobuga tuna matundanya kwa akawo bwana na ndio na kuruga twabe tukunya ukwana kisato cha ite utware show yeto vega tabe to tabanga sana ngambia tu abwati amachiko amachike serikali ka rute watonya bwati onya yabere ngaya amatanga anya nkaro tigatora akanyake bimira bibitu byabagusinga wika to sangerekana mo tigatora akanya kidogo mbia sana mbia tokanya kwaro lile egere turatanga uburwiro bwa kona kere burahere na butokora kigabo na domnenge nchere yona mwancho motegere chinse cyamye